Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇa saraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā, sabbakālaṃ ete āyantu devā, varakanakamaye merurāje, vasanto santo santosahetuṃ, munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbe d'anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādārahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā, manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi iccha-sarīsa-sūkara-mahiṃsa yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā, nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayentu sadevakā, sotthānaṃ adhigaccanti aṭṭhasesañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthañca maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho Tā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhapāti. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā. Pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā. Attadhammapaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito. Subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho. Anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho. Anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo. Appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā. Kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ. Kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ. Nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati. Asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā. Sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena sotthi tumhākaṃ hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi amhākaṃ hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi yaneyyaku. မဟာမင်္ဂလာသုတ် ညွှန်ညွှန်ထုတ်သော လောကုလောကီ နှစ်လေးမင်္ဂလာ ချမ်းသာကောင်းကျိုး ရွာသွန်းဖို့သို့ ဆွေမျိုးလျံပ တိုးပွားလှသည်တည်းဟူသော မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရေသရခြင်းတည်းဟူသော ဤမှန်ကန်သော သစ္စာစကားတော် မေတ္တာတရားတော်တို့ကြောင့် တေတုံမကံ ရတနာသုံးရပ် မြတ်တမြတ်ကို စိကဝညောင်း အလုံးသော ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သဗ္ဗရဏေယော ညစ်မှာ ပဲကမဆိုင်ခြင်း ရတိုင်းသာလျှင် သောတိ ဘေးရန်ကင်းပျောက် ကျန်းမာချမ်းသာခြင်းသို့ ရောက်ခြင်းသည် ဟောတု မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Etena saccavajjena sotthi tumhākaṃ hotu sabbadā. Saccānaṃ sākhi ဝေမင်းတို့၏ နန္ဒိဝဒ္ဓနော နှစ်လိုခြင်းကို ပွားစေတော်မူတတ်သော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် bodhiyā mūle ဗောဓိပင် မင်းပင်ခြေရင်း၌ ဆင်းရဲတော်ရထားငါးပါးမဟုတ် ရန်သူပုံကို အကုန်အစင်အောင်မြင်တော်မူလေပြီသကဲ့သို့ evameva ဤသို့သာလျှင် tathomagaṃ ရတနာသုံးရပ်မြတ်ထက်မြတ်ကို ဆည်းကပ်ဝတ်ညောင်း အားလုံးသော တရားဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား စက်ရောအောင်ခြင်းမင်္ဂလာဖြာဖြာသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Jayamaṅgale အောင်အပ်သောမင်္ဂလာဖြာဖြာ၌ tathomagaṃ ရတနာသုံးရပ်မြတ်ထက်မြတ်ကို ဆည်းကပ်ဝတ်ညောင်း အားလုံးသော တရားဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား jayatu အောင်ပါစေတည်း၊ အောင်စေတည်း၊ အောင်ကြပါစေတည်း။ အောင်ရအတိတ်အောင်နိမိတ်နှင့် ဘိသိက်မေတ္တာပို့လိုက်ပါ၍ ချမ်းသာဆင်းရဲမကြွင်းပဲလျှင် မြဲကြသုငါမင်္ဂလာနှင့် စဉ်လာမသွေ ကျက်သရေအလားလာမင်းများသို့ မခြားအတုပုံ၌ယူ၍ ကြည်ဖြူသရရာရာမှာ အောင်ပါစေသော အောင်စေသော အောင်ကြပါစေသော Jitaṃ me အောင်ပြီ၊ jitaṃ me အောင်ပြီ၊ jitaṃ me အောင်ပြီ၊ jitaṃ me အောင်ပြီ။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓုပါဗျာ။